Tinawen ang maselebraran ti Independence Day, sigod pa idi 1964. Kalpasan nga inyet nagdedi nagpresidente Diosdado Macapagal, iti RA 4166, a flag day wenno Independence Day. Ngem uray tinawen a selebraran ti Pilipinas ti aldaw a panagwaywayas, nagtalineet a soludsud ti agdama a henerasyon. Nagunod ka din ti Pilipinas, tinananay a panagwaywayas. June 12, 1898, improklamar ni General Emilio Aguinaldo iti soberenya ken panagwaywayas ti Pilipinas manipot iti kinaolpit ti liderato iti Espanya. Ngem daytoy ti saan a binigbig ti Espanya ken ti Amerika. Ti ket ti narami ti Spanish government insuko na ti Pilipinas iti ima dagiti Amerikano. Ket iti data atawen 1898 napasingkedan ti Treaty of Paris, pinabayadan ti Espanya ti amin na gastos na kasukat iti panangisuko na iti Pilipinas. Iti daytoy apasamak makunaka din nga adda panagwaywayas ti Pilipinas uray indeklarar ni Aguinaldo iti wayawaya iti June 12, 1898. Numay patayag tulupang hinirang marikna na agarimayam iti ragsak iti kaungan gaputan nagunpuden iti wayawayam ngem iti pudno nga anag na adda kadin ti wayawaya iti Pilipinas. 1872, idi ati colonial government tinang ideportar kadagiti natured a Filipinos amang ilablaban ti wayawaya iti Pilipinas. Ngem saan da na itep dayta kalikagom iti panang bukel dagiti ilustrados ti propaganda movement ala Solidaridad kabayatan ti gaddada ijay Europa. Dagiti nasirib a Filipinos, Jose Rizal, M.H. Del Pilar, ken Graciano Lopez Haina, isuda dagiti nalimed anang pabileg iti pakinaken dagiti Filipinos tapno ilaban da iti kalinteganda ket magipagmaymaysada amang rubwat iti addang kontra iti Espanya. Matiltil ti Pilipinas iti kinagulib ken kinamanang gundaway. Pudno ane pasdek ti umuna a Republika iti June 12, 1898 ngem awan panagwaywayas. Ket iti July 4, 1946 impaay ti Amerika iti panagwaywayas ti Pilipinas kalpasan ang nagmudo iti maikadwa an inlubungan agubat iti 1945. 48 years ago, the mantle of American sovereignty fell over this land and this people. Nagtalineet a misteryo iti panunot dagiti umili kang runaan na iti agdama a henerasyon no adda kadi anag iti Independence Day at inawen as celebraran ti Pilipinas. Iti agdama a kasasaad ti gobyerno adda kadi panagwaywayas oray ti United Nations ket ibilang na amay sa anawaya a pagilyan ti Pilipinas. Ammo kadi ti respetaren dagiti nagduduma a nasyon iti soberenya ken panagwaywayas ti Pilipinas. Iti pakasalitaan ti agwaywayas a nasyon iti Pilipinas ngem iti pudno nga anag na nagtalineet ti Pilipinas nga adipen iti kinakurapay, kinagulib ken kinamanang gundaway. Mabalin ang nalaglagan kuma nga awaten at igapo iti panakaadipen no sa bali a puli ngem nasakit nga awaten a mismo adagiti kadaraan iti manggasaw-gasaw iti kalintegan. Nalpas ka din ti karit iti panakilaban dagiti Filipinos iti agdama a kinagulib iti panawen. Idi nga mairubwat ti grupo ni Aguinaldo iti gubat kontra karidi Castilla na isakripisyo ti biag iti nasarok 20,000 a Filipinos. Ngem nakarakaro ita agubat arumbeng nga sangwen dagiti tao. Gubat iti kinagulib, kinakurapay, ken kinamanang gundaway. Nagadu dagiti agrigrigat gabu iti nakaro nga panagkundiber ken panagkurakot. Asinno iti mababalaw iti kastoy apasamak ti gobyerno. Saanen at inaarmasan agubat kontra karitigang ganaet a puwersa iti kang runaan a kabusor iti demokrasya ken soberenya iti Pilipinas ngem ketdi iti kinamanang gundaway panagkalikagom iti turay ken bileg. Adda nga tapay namnama iti Pilipinas amagunod iti dayta a kalikagom. Naipaima kariti na kaiyawatan ti timon ti turay iti napintas a masakbayan ti sumasarunupay a henerasyon. Mapangnamnamaan nga ta dagitoy. Nagbalin apasat iti pakasiritaan ti June 12 a panagwaywayas iti Pilipinas. Adu dagiti agragragsak
adumet digiti agsensen naay. Gapo tati selebrasyon ket nalawag nga panangkal kalublaeng iti agdama kasasaad nga awan pay nan anay awaya-waya manhipod iti kinadangkok dagiti nakatugaw nalawag a kinamanaging kukuna. Nagpintas ket din numipatungpal kuma iti rakurak iti nagpresidente Diosdado Macapagal kalpasan a napirmaanen iti linteg nga nagisubli iti June 12 the Independence Day manipod iti July 4. Tati panangipasagepsep digiti tao panipateg iti panagwaywayas ket responsibilidad digiti nakatugang opisyales saan laeng ati panipadron tinatibker a pundasyon tinatibker a gobyerno. Naduras nga ekonomiya ken natalingen ngen nga aglawlaw ngem ket di iti panipateg iti napaay a gundaway. Kinawaya manipod iti kinagulib ken kinamanang gundaway. Produksyon kentoy nagiwaragawag Dennis Gabriel Alipio.